A mio lingua hè un verme. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Allora, a custera s'hè fatta da chjuca, in u mezu famigliale, cù un ambiu assai foltu, ampiu, babbu era di Valnegra, mamma niulinca, è dunque aghju amparatu in u mezu, dunque, cù a tempuralità, u spaziu chì vanu cù tuttu, è soprattuttu ciò ch'elli chjamanu tioles, tutta a squadra, e radiche culturale di l'ambiu. È u paraverbale di sicuru. È po dopu aghju furmalizatu tuttu què, cù i testi, cù i canti, cù i studii corsi, n'aghju fattu u mo mistieru è cuntinueghju à amparà per vede u parangone cù a lingua corsa è e lingue cullaterale. Quandu l'aduprate a lingua corsa? L'adopru dunque in u mo mezu intimu, famigliale, persunale, po dinù in u mo mezu prufessiunale è quandu possu in carrughju, in tutte e situazione di a vita d'ogni ghjornu. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Ah ben, hè quantunque una leia affettiva, persunale, di sicuru, per principià, è per raportu à tuttu l'allevu ch'aghju avutu, dunque, famigliale, in paese è altrò. È dopu, à livellu prufessiunale, dinù una leia forte, perchè aghju avutu a furtuna di scunfinà sculari è studienti di primura chì mi danu a vulintà di tramandà, è po dopu ci hè stata a mo figliola, chì avia 6 anni, è chì da a so nascita, diceraghju, da a so gestazione matriciale sinu à avà, hè stata impegnata in sta lingua, a vecu in tramandera in andu. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Allora, riccu assai di prumesse, è vecu, per via di una tripularità, diceraghju, a prima saria l'impegnatura persunale d'ognunu in a tramandera, dunque respunsabilità individuale. A seconda, tuttu ciò chì hè in giru à u puliticu, per dì, pulitica di a lingua, è dinù assestu di sta lingua, ciò chì i linguisti cum'è Hogan o Clauss chjamanu status planning è corpus planning, vene à dì tutti i mezi per fà chì sta lingua appia a so piazza à tutti i livelli di a sucetà. È cù u votu di a cuufficialità, pensu chì ci sò assai prumesse. Ostini avia scrittu quand dire c'est faire, dunque, postu ch'ellu hè dettu, avà ci vole à fà. È cù, diceraghju, a respunsabilità pulitica d'ognunu, a lingua à tutti i livelli suciali, pulitichi, ecunomichi, famigliali, persunali. Vecu un avvene cursofonu è più chè què, plurilingu.